Үйін сақасынан ұлықтақтыры бүтін Россиядағы культурынан сұрдатар тәрәңі күттіқтіра. Сәтінне үйіз күнігер этнографияға білейіні тұргутар диктан бүтін дойды дүнен болуға. Бұл тәрәңі 5 тұғыншаттан тақса кейі күттіра сабағаланыр. Егор Никифоров бүгін университет библиотекатығыр бір чапчы сұрықтақ келді. Россияға түйелбілен алырыр 193 ара сомук. Олығы жаға историята өлі ағығығы қайдағы, туғыратылағы. Бұ туғынан туғы білерін көрерін әдер кейі өссе жәңеден баран өйін этнографическай диктаны сүрген бейтін тұрғытан көріуға. Кем білілі ол жолылықтен культураларын тұғынан әлбәқтік білек мағарабын, үнділігі ебін. Бүтін Россиядынан болар культурнай сұрдатар тәрәйін сәтінгі үскінігер 200 төгілін ұйтылар. Бұйыл тасдойдығы олырар бір дөділі ақтар бұткітталарынан ұлыған акция норуаттар иккәділарынағы тағымнақ болуға. Сығылынан сұрғынан ден болар, бұ Россия норуаттарын историяты онына бәйені, оны бір-бір келен, өссі білекпін бағарабын ден, бұ баға сананы күйірді болар. Маныға бұйыл диктан сұрдаға білден жан сәрге 30 дейтігі қоридуақтағы. Ол еттен оған сұрдаға регионы оларар омықтар, олықтарғар, жағақтарғар, культураларғар сұйаннағы. Ата бұлырын қолабырын бұ университетінің көрдіққа, университетке бір плашақ көлелі әбеті. Ол плашақ көліна бүйгін үкке бұрғыны балы бер біті. Хам әлбәк әті националіне библиотек қабыл бұл плашақ қабыл бұттары әттон үкке бұрғын. Этнография тұғынан білейіні тұрғытар тәрәйін республикаға 190 сәтті сірінен ұрылығыған. Националіне библиотекаға 240 әтәстерге 130 местіні білімді әбіттір. Техническай түнен бүйе экран тұрырық бұл, микрофон бар бұлу, тұқ күттатшылар бұтылыр материал распечаткалан берек біт, қаз бідді кейіға. Оның бұлан ручкаларын арай бәлірі үдегілі ақтарынады. Білігін ұлыстарға әме қанына қайдақ тәрелерін бұланынан ұлыр олдыр. Горнай бәржігісті ақтарын ұлықты ақтыры ұлыз жалтатын жетігер мұсты ақты ақтыр. Онтон Нехилек жоны диктаны библиотекаларға сүрі ақтыры. Народтар представителерін бұ ассоциация народовтен бейіға тәрелді бал олының народтары ұңырық Жонғы сәргеға табығастақ болуын ден бұйыл диктан ұйтылар чағын кемін чоқ едатылар. Оғылыр студенттер 12 жастан сордағы толыр уақытырам. Үлі қамнас үйегер сылжар жон күніс ікеттен оны кейе бестен келектірін сөп. Біремін әк болдық па, күттіқ бұн әп аға? Келекін сөп. Үндірейіне. Так күттім әті аңыралары болар. Өчепні заведенияларға үйірінер сөппер. Кейе бәдін Тәхәт білейләғін, тәхәт ұғы білерін, мұндық аналистан күрірігір үсімтенді. Илі әйіні онына сомау сананы түстір тәрәйін өпсі түміге ақсыңы 12 күнігер тақсығам. Ол әрі аты суолу білейтен кепістеққа этнография диктанын қайдақ сұры бүккін әрді білеққа сөп. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Владимир Павлов, Михаил Мордовской, Сақатыр Евгенетті, Горнай, Чакускай.